Ok, nyob zoo sawv daws na, tam sim no niam tais Mos na yug tuaj ua sab Appleton, Wisconsin na, tuaj nrog, tuaj xyuas peb Hmoob Florida, hnub no yog lub 3 hlis ntuj yom, rau 2025 no na. Es tam sim no kuv thawj thawj zaug es tsav lub niag RV li no na yom, no na. Es niam tais, koj zaum no koj puas hais ob peb lo lus rau cov fan tshiab no thiab? Koj tuaj qhov twg tuaj dua no? Nyob zoo kuv cov phooj ywg, kuv tuaj Wisconsin tuaj na, hnub no kuv tuaj ntsib kuv tus me me zoo nkauj li os. Pom hauv YouTube xwb, ntshe nws tsis dhuav li na, mloog nws tham tsis dhuav li mas. Kuv mus saib nws cov movie ib hnub ib hnub ib hnub ib hnub tsis tsaws tiag mas. Tiag, mas saib cov qub mus saib mus saib los saib mus saib los saib koj ib hnub ib hnub li. Yog ua tsaug, nyob hauv tsev xwb ne. Yog li ko mas kuv yuav tsum thaij kom ntau ntau rau peb sawv daws saib yom. Koj saib thiab na, kuv saib kuv tus me xwb. Yog, tais qhuas qhuas kuv mas sawv daws na, kuv zoo siab heev na, tais qhuas qhuas kuv. Kuv cov me nyuam twb qhuas, kuv twb tsis qhuas na. Ua tsaug. Kuv cov me nyuam, kuv mom me, ces koj tus me zoo nkauj tag npaum na, nkauj cub nkauj India. Ua tsaug tais. Yog vim li cas koj ho tuaj xyuas Florida dua no? Qhia lawv ob peb los. Es kuv pom nej coob coob nej los lom zem thiab nej kaj kaj siab ces kuv cia li kaj siab nrog nej ces xyov kuv cia li xav xav tuaj ces tos nco kuv cia li tshwm no thiab xwb tiag. Koj tuaj txog koj puas nyiam thiab? Nyiam tshaj plaws li. Koj puas yuav los nrog peb nyob? Yeej los ntag. Twb tsis xav mus li yom? Xav rov qab li. Xav txog tej niag snow no yom? Ntshai yom. Txog snow mas lub siab mas quaj dhi xwb. Koj twb tau nyiaj exercise thiab los? Ok, ces lawv qhia tias koj tau li ko ces nram no tau tib yam no. Lawv tseem muaj nyiaj food stamp tib si no. Muaj medical tib si, kuv nrhiav tau qhov ntawd lawm. Ces koj muaj li cas pem nqa tau nram no tib yam. Los hais li ntawd. Ok, sawv daws, tam sim no ces kuv coj niam tais Mos tuaj xyuas tus dab laug Nkas Yias thaj av ntawm no no na. Ces tus no yog Hmoob Tsaab no los yog Hmoob Khaab ne. Puas tsis nco qab lub niag npe zoo li, thov txim tus dab laug koj pom qhov video no na. No na, nws qhov av ntawm no zoo tiag tiag sawv daws, muab tig nej saib no na. Nws twb los nyob ntev na, nws twb cog xyoob cog ntoo zoo nkauj npaum no, cuag hav nuj txeeg li peb Hmoob hais. Nws ua tau ib lub tsev ntawm no thiab tais, koj puas nyiam lub niag tsev no thiab zoo nkauj kawg yom? Swm zog lawm xwb, tej zaum ntshe nkawd tsis tshua siv yom. Ua tsis tiav xwb yom, nej no yom. Ok, ces muab no ua los xaus li no yom, no na, los xaus rau tais Mos wb. Hnub no zaj dab neeg no yog tais Mos zaj na. Tais Mos Vwj nws tuaj Wisconsin, tuaj Appleton na, tuaj ntsib tuaj xyuas peb Hmoob Florida, yuav los nrog peb Hmoob nyob. Es nyob zoo nej sawv daws na, kuv mam thaij dua vij no ntxiv lawm yav tom ntej, peb sib ntsib dua.